فوزية جيدة. هذيك الله يدوم الفرح ويدوم عزنا وشنا، نتلاقى هكذا بالملاح وبالورد، الورد نتفكر عاداتنا ان شاء الله. وهذه الجيدة. يعطيك الصحة. Les mains qui offrent les roses restent toujours parfumées. Et les femmes sont comme les fleurs. مرحبا بكم جوزو تفضلوا. Encore une fois, مرحبا بكم. Oh, c'est joli, hein, c'est très joli. Ah, ça vous plaît؟ عجبكم الحال؟ Magnifique. درت لكم قعدة تاع رمضان. راح تفكرنا شوية تاع زمان. Encore une fois, صحة فطوركم وكل عام وانتم بخير. Ah, ça m'a fait vraiment plaisir de vous revoir, hein. Ben, également. Ah, je vous ai attendu. Eh ben, نقول لكم صحة فطوركم. كيما ولفتوا كل سهرة راكحين تجوزوها معنا، ما تقولوش راكم غايبين بصح راكم حاضرين معنا. واش راكي فوزية؟ والله الحمد لله. كل عام وحنا بخير ان شاء الله في هذا سيدنا رمضان. يسلمك. يا رب يجينا بالخير والهنا. راح نعيشوا السهرة اونصامبل كيما اليوم ليلة النصفية كيما على بالكم. راح نعيشوا شوية ليلة النص. تفكروا ياماتنا ان شاء الله. Ça passe vite, hein, la remarquez-vous. C'est vrai 15 jours déjà تمنا نجازوا، راح نجوزوا 15 اللي قعدوا. ان شاء الله يكملوا بخير ان شاء الله. يا رب. جوستومون راني مازال نزيد نستنى دوطخ انفيتي بصح خلينا لكم سوربريز. راهم جاو. انا توجور نلقيهم بالورد، راني وجدتوا لكم الورد. Ben oui, يعطيك الصحة. Comme ça, il n'y aura pas de jaloux. Ben oui. السلامة كريمة. Bonsoir. بك. يعيشك هادي بكوينة. ليك Merci يسلمك. beaucoup, c'est gentil. يعيشك. Pour هادي l'invitation الطاطا aussi. تيبا. ايه. في كريمة شكون تحب تقولي لي؟ Je كنت حابة نقول لك c'est merci pour l'invitation. يعطيك الصحة. Et puis voilà. مرحبا بكم في كل الله وقت. راني يعيشك عودتكم كل ليلة تسهروها معايا. Merci beaucoup. المحين نسهروا لك النص. طاطا با جابت لي خبز تونس. Comme toujours, Tata Tiba, تاع واجب. فوالا. كريمة واش جابت لي معاها؟ كي نقعدون c'est une surprise pour tes invités. فوالا مرحبا بكم جوزو. مساء الخير عليكم. فوزية. Bonjour. Pardon. لا هاتي شد عليك طاطا با هادي شدها عليك يعيشك. Et toi? Ça va? Bonjour. Ça va? صحة ودانكم. كل عام وانتم بخير إن شاء الله. Ça va? صحة ولنا. مرحبا بكم encore une fois لعندي. Merci beaucoup. يسلمك كل عام وانتم بخير ان شاء الله. هانكم جيتوني كيما نقولوا بزاتكم وزواتكم. الله الله. يعيشك. كريمة tu m'as promis قلتي لنا كي نشوف لي انفيتي نلاقيهم نلاقيهم باستقبال حلو. جو بونس كو يوالم القعده راح هذه. نفتحوا القعدة Et puis on va même le dédier à nos téléspectateurs qui sont en train de nous regarder. Ils sont présents معنا. Ils sont pas absents. اللي قلت لهم راكم حاضرين. الله نقول لهم يا الحباب الجالسين عالسلامة وحشكم عدب قلبي هاب الريح مع السحاب زهو الليل بنجوم يا محلى لمة الحباب يا لو كانت دوم لا عطونا تولويلة. لا لا. C'est juste un truc comme ça. Puis ça me fait vraiment plaisir parce que Tata Ratiba جيت معاها donc c'était une belle surprise. De revoir Fouzia. Fouzia la radie. Oui. من الشاعرات اللي نموت عليهم. Moi aussi Voilà. d'ailleurs. Et aussi je dois vous présenter Madame Jahida. Enchantée. Artiste peintre. Ben, ça fait plaisir. Ça fait Franchement. plaisir de rencontrer, que les arts se rencontrent. Exactement. Les oui. arts se rencontrent. Exactement. L'art pour l'art. Exactement. Ça fait plaisir والله. Et Tata Ratiba كما نقولوا قلب القصبة.
راح اجيب لنا اليوم باتريمون حتى عيشنا تاع الصح ليله النص فيها. Exactement. C'est notre mémoire. Moi aussi, je vous connais. C'est notre mémoire qu'il faut préserver et qu'il faut à tout prix prendre le maximum de témoignages et de reconnaissance et des choses qui vont rester pour les générations qui arrivent. Tout à fait, Inch'Allah. Inch'Allah ya Rabbi, Karima avec son album. Oui. Je le laisse. Non, on va quand Après, même. On va découvrir avec le temps. Hein. Non, il n'y a pas de souci. Ben, c'est un album, disons, cette fois-ci, j'ai décidé de faire un album complètement nouveau. Machine un live comme d'habitude. C'est avec Selma Anger. Non, c'est un album. فالجيروا toujours يعيشك comme tu es toujours فالجيروا تحبي العاصمة. Oui, je chante un peu de tout, enfin tous les styles, chaoui, raï, marocain, charqi, tout, mais je suis plus algérois qu'autre chose. Jahida va nous faire rêver par ses couleurs, sa palette de couleurs. Je vais parler de ma passion qui est l'art, la peinture, je vais parler de mon monde. Partager avec vous mes expériences que j'ai vécues à travers mes expositions et mon travail. Surtout. Oui. Et c'est vrai que vous faites passer le temps, vous ne le sentez pas. Le temps quand vous êtes occupé par vos œuvres, créations, c'est-à-dire vos inspirations. Le temps, nous, en tant que créateurs, le temps, il est vraiment très important pour nous, le temps, parce qu'on est vraiment avide. On veut tellement donner, et voilà, on veut tellement donner que le temps, on le sent passe très très vite. Inspiré. Voilà. Et en plus, on veut réaliser plein de projets. Donc je pense que le temps, il est notre premier ennemi. C'est un métier très passionnant, hein? Ah oui. Un peu de poésie, Fouzia. Ben, je ne sais pas, moi, dans cette ambiance, j'ai un peu la nostalgie, malgré que je suis très contente quand même d'avoir... Pardon, je pense que le poète, la poésie, c'est un moyen d'ouvrir son cœur. Tu vas nous ouvrir ton cœur, hein? Donc, elle m'a dit bien le poème qui m'a قاتنا كريمة داك الصوت لا لا. الله يسلمك. يلا نقرا البوام هذا اللي قلت سامتين ترو باكور وقلت لك كل مرة نشوف جلسة كيما هذه نتفكر هاد البوام. دونك يقول يا القصبة وينهم يا مدك الزينين الهمة والشان وينهم حطاتك تمنيت لو ساعة تشوفك العين كيف ما كنت زمان وندخل سقيفاتك وسط الدار عرس داخلها واقفين وكمخة وزرابة مفرشة غرفاتك دربز مزينين بالفل والياسمين وفي كل سحين عذرات مبناتك محارم من النص على راسهم دايرين وقويطات مفصلين طبعة خصلاتك البعض منهم تلقاهم مشغولين المجبود والقرقاف ياك من صنعاتك والبعض منهم قدام سنيوات قاعدين وبقارد جنحاس وفناجل قهواتك محابس الحبق فوق الميد محطوطين ومرش المزهار وانواع من حلواتك أغنية الحاج نسمع منين فضيلة زيرية تشفى قعداتك يا ما عاشوا ناس في داخلك زهين يا القصبة واش بدل ياماتك. Bravo. Jolie, يعطيك صحة. On a voyagé تاع زمان, oui. On est rentré dans une des maisons d'Alger. زي جبتينا لا شيف دو بول. والله العظيم. C'est vrai que c'est une nostalgie parce qu'on a perdu beaucoup de cela, mais كاين دور واحد اخرين je suis rentrée وين مازالوا محافظين مازالوا الناس يعني شادين في عاداتهم وتقاليدهم محافظين لان الدار تاني عندها روح انك تعيشي في ان اندغوا هكذا وسي عندها روح وي مازالوا في طيبه انا رحت ما عندهاش بزاف طيبهم تحت ديك في غروتكم داك التشويل هكذا تلقى ديك الخضره القدره قدامها كلش قدامها في الخيامه كاين اللي مازالوا في القصبه في القاعه قبل من بعد تنوض الخيامه ما كانت خيامه وحده باش يدوزوا عليها كامل غير مولات الدار اللي عندها الفوق في المنزل صح اللي عندها خيامتها وحدها بحوشانها هما الاخرين مساكن كاع يجوزوا يروحوا للسطوح باش ما ينوضوا ولاد انديفيديو كانوا عايشين شحال قلب الواسع تقول لك هي دخلت الخيامه انا ما نسناش تقول لك ما نسناش تطلع للسطح
دير هذاك تدي هذاك الوعد تاعها وطيب فوق وتواسي وتحبط كل كانوا عايشين قلب واحد. وهذه مقابله هذه في السطح يديروها هكذاك في شويكه. كاين زوج سطح، كاين الاولاني الدار العالي وكاين سمحي لي الدنيا في تطراتي الفوق. باسكو كانوا عايشين قلب واحد قلب واحد. قلب واحد. النية كانت النية سي با باغي. النية كانت غير صغيره هكذا يدخلوا هذا كانت النية مساك ماشي مغطين كيما كامل وكذا ويطيبوا غير بالوقفه. وكانوا مهنيين وكانوا عايشين وباقيين محافظين على انا اذا كان نخدم على التراث باش نوري باللي سي فري كو لي شوز اون شونجي سي فري كون فا با دوموندي ا نوز انفون دو فيفر ont été modernisés. Ils n'ont pas été changés vraiment parce qu'ils sont restés tels qu'ils étaient. امور روحيه امور انترن اللي من المفروض اننا نزرعوها في ولادنا باش تزيد تكبر باسكو سي دو بيل شوز انك tu partages avec autrui ça c'est une chose magnifique انك تحترم الاخر. انا جو مي سوفيان تري بيان كو جاراتنا يزقيو عليا ولا يديروا لي واش يحبوا سي على بلاس دو ما مير. الان الامور تغيرت شويه. تسبك في الزنقه تقول لك انت هي طفله وقت جيتي من المسجد ما تخرجيش داركم تزكي عليك توصلك حتى للباب تعطيهم لك واليما تقول لك كثر خيرك جابتني تقول لك كثر خيرك كيما يقول لك كي بوغ élever un enfant il faut tout un quartier. هذه زمان كانوا يمشوا بها دركا سي نورمال بوغ élever un enfant ماشي غير quartier il faut tout un monde. C'est dans le monde entier. Donc احنا نسمعوا الكلمه اي بان جوستومون كلمه. كريمه كلمه et les films. Et les films. Oui, انا كنت نشوف كريمه على بالك كي نشوفها هكذا كنزه. الوصيه لعبه الوصيه. بكنزة c'est un film de مصطفى بادي الله يرحمه معناتها هرم في الإخراج. Quand on dit مصطفى بادي on dit الحريق on dit Alger on dit tout. Donc exactement où j'ai interprété le rôle principal والحمدلله jusqu'à présent الناس تعرفوا وتتفكروا وتحبوا. Chose qui est formidable. J'ai pas fait beaucoup, un seul, mais exactement qui a marqué. Ça fait pas longtemps qu'il est passé à la télévision, ça fait 2 mois. Exactement. Il passe on se voit avec Canal Algérie. Oui, alhamdoulilah, c'est le plus important. C'était le premier film. alors علاش هذا على زمان باسكو شوفي زمان عمره ما يموت. Oui. شوفي ميم لي فيي شوز لي حاجات تقديمات شوفي كيما يقول لك المسك اذا جاز عليه الزمان يزيد يعطي ريحه اكزاكتومون. زاد في قيمته. Et juste après, il y a eu aussi le feuilleton Kif Kif avec un grand nom de la réalisation des feuilletons. C'est Jamel Fizez. Et où j'ai participé avec de très très grands acteurs tels que Taha Al-Amiri, Al-Arbi Zikal, Farida Sabounji, des noms vraiment tqal, Jamie, enfin. Oui, ça m'a vraiment aussi aidé. Ils m'ont aidé, exactement, ils m'ont encouragé. surtout exactement. dans ce domaine. Oui. Et depuis, on attend حاجة تكون إن شاء الله في المستوى اللي قدمته déjà. Maintenant, vous ne pouvez pas prendre autre chose, de moins que absolument. C'est عاصميه وين دوراته في القصبه. exactement في وسط الدار ومن بعد exactement الفوق في قصر. la revoir bientôt dans. Donc le problème c'est que comme on dit مصطفى بادي الله يرحمه خلى لي وصايه. قال لي كريمه توا الناس تبدا هكذا وتطلع انت بديتي من الفوق. Donc fais gaffe de tomber. C'est pour ça que j'ai gardé le cinéma. Soit c'est une bonne chose, soit j'ai pas besoin de travailler. C'est des messages à transmettre. Le cinéma, ce sont que des messages. Hein. Ce sont que des messages. C'est donner surtout. C'est de donner. Yasmina Kalima, un petit récit, un petit extrait de tes chansons. نحب نسمع ماشي l'album جديد تحبيش تمديه. Non, il n'y a pas de problème. خلي هذاك خلو كي نكملوه إن شاء الله. أنا نحب نسمع aussi صوتها يا خبلي لتيريقك خليت لك الوقت يخدم. صح لي وكمل. صح لي لا. بيان سور نقعدوا في الجيروا صدنا على القصبه ورانا في قاعده ما شاء الله عاصميه بحته كما يقولوا. الله رانا بالمسك والفليو. Ça fait plaisir exactement. تخافيش حتاكلي منه. رفيق البحر حتى راح يفليو. تضر عليه. وي. تاكلي منه.
hein. Merci. Très jolie. Tu vas là, tu es jolie aussi. Biko. أنا عندي قل من غيرك ما بقالوش يحب من غيرك ما نديرو في بالي يا غزالي تشقى وتتعب تحوس عليا شرق وغرب ما بقالكش تشوف خيالي يا غزالي Ça te rappelle quoi, Jehida? C'est une ligne de voix qui fait vibrer les émotions. Oui. C'est extraordinaire. Alors, Jehida, et l'exposition de tes œuvres, c'est pour quand? En fait, moi, mes expositions, je vais parler des anciennes expositions parce qu'un artiste, bon, ça lui demande, comme j'imagine toute forme artistique, demande beaucoup de temps pour préparer justement le travail. Donc, moi, j'avais fait en 2012 une exposition qui me tient à cœur et c'est une exposition qui me ressemble et qui marque un petit peu mon parcours artistique. Donc c'est une exposition que j'ai intitulée, je l'ai faite en 2012, que j'ai intitulée Ngaousiet. Ngaousiet. Voilà, oui. parce que moi je suis natif, voilà, je suis natif de Ngaous, je suis née à Ngaous. Alors je ne sais pas si vous connaissez. On est de la même ville alors, hein? On est de la même ville, apparemment. Pas ville, village, on est du même village. Donc Ngaous, c'est un village où je suis née et c'est un village où, comme tout créateur, il tient à son enfance et son enfance, elle marque son œuvre, justement. Tout le travail d'un créateur, il est dans son enfance. Il puise toujours de son enfance. Et moi, Ngaous, c'est justement à travers cette exposition que j'ai intitulée Ngaousiet. C'est une exposition qui était un hommage, que je l'ai faite en 2012, c'était à l'occasion du cinquantenaire de l'Algérie indépendante. Donc c'est une exposition en hommage à toutes les femmes algériennes et spécialement aux femmes de Ngaous. Donc je l'ai intitulée Ngaousiet parce que les femmes, c'est mon monde à moi. Donc moi je suis née entre ces femmes-là. Je les ai vues tous les jours aller faire des tâches quotidiennes, faire leur transmission justement orale à travers leurs histoires, à travers tout ce qu'elles racontaient, etc. Très bien. Et pardon, il y a eu même un poème il a été écrit par Warda Aziz, que Mon monde à moi. Elle a écrit même en ce qui concerne son petit village de Zazga, je crois. Ah ben oui, j'imagine, hein, parce que tout créateur, si un créateur, il ne va pas mettre son contexte géographique, là où il est né, si ce créateur, il ne va pas regarder, mettre en valeur ce lieu-là, qui c'est qui va le mettre en valeur? On ne va pas demander à un étranger, donc peut-être qu'il va venir, il va donner ses impressions, les impressions de l'individu. Mais ce n'est pas la même chose. Donc moi, chaque créateur, il va donner justement cette émotion sincère, parce que l'enfance, c'est spontané, c'est sincère. Il le donne par amour. Voilà. C'est par amour. Et donc c'est une exposition qui était aussi un hommage à une shahida de la région de Ngaous, Mariam Bouatoura, Allah yarhamha wa yus'aliha. Donc c'est aussi à travers le combat des femmes justement que je voulais mettre en valeur cette exposition. Bravo, très bien. Voilà. Donc voilà, les autres expositions, merci. Inch'Allah, j'adore, je les attends avec impatience. Merci beaucoup. Donc là, actuellement, bon, j'ai préparé une exposition sur un voyage que j'ai fait au Liban, parce que l'artiste aussi, il peut être universel. C'est pas un artiste qui va juste montrer son patrimoine, mais il peut voyager, puis pouvoir saisir des émotions qui viennent un peu partout dans le monde. Découvrir. Voilà, découvrir et puis voilà, représenter. Très voilà. bien. Merci. Bravo. Bah, qu'est-ce que vous en dites les filles? Il y a de passer à la Bouqala. هاي لك البقالة بخرتيها؟ لا ما بخرتهاش راهي واجده نورمالمون تنحوا خواتمكم وديروهم لداخل دوك نحوهم بنديرو هكذا
بعد الدور البقاله الله يبارك. افون دوك احنا نشونجي شويه احنا نديروها درك رجعت انا مودرن السطوح بس سمعي الفال كلمه بيتنا بيان سور تسمعي. سبع عيون شوفي في سبع عيون وبات النجوم بات النجوم. فوالا دونك on doit enlever nos bagues. Ben voilà. Voilà. عطي لها كريم شقيقة نضرب بها. اي ان شاء الله امين جماعين شاء الله يا شطاره ربي. pour nous toutes فوالا فوالا نديروهم هنا يقول لك كيديروا خواتم سي للفال يقول لك تنحى قاف Mais pourquoi spécialement le khatam? Non, non, en fait, Non, un pas petit objet forcément. d'habitude. une paire de boucles C'est plus facile petites choses à d'enlever une enlever bague هكذا خويتم اللي عندك تفضها ولا نحكي شي حاجة يا اونلونس البقاله نقولوا حنايا قولي راه ما جبناش. يقول لك خفيفه في اللسان ثقيله في الميزان شهدوا بها يا ملكة السماء والرحمن قدام ربي ونبي نبينا عليه الصلاة والسلام. بسم الله بديت وعلى النبي صليت وعلى صحابة رضيت وهاد البقالة ليكم كاملين راني نويت. حنا نقولوا فال يا في الفال يا فاتح سبع قفال جيب لي الفال من كل مكان. فوالا تراتيباتي تقولين البقالة احنا نعقدوا ننويوا هاكي ولا كريمه لا لا شوفي Parce que d'habitude, je vais vous lire une bouqala. جيمغي بيان عقدي ونوي نقولي لنا معليش نعقد انا ياك تعقدوا انتوما وانا نقول لكم البقاله المفروض هاي هكذا. عقدت وانت قولي لنا البقاله. بسم الله. جايز على باب دارنا يفصل في العكري قلت له يا شباب فصل لي قاط قدي قال لي يا خليلتي حتى تجي لعندي نفصل لك قاط الذهب ونزيد لك من عندي. الله الله هذه يا عليمه علي منها. شكون اللي نواتي انت لا تراتيبه ولا اش قلتي بيني وبين خليها مسطورة. خليها زيدي لنا نوتخ زيدوا une autre. خلاص واش باني يخلطها يا عقدي عقدي ونوي في قلبك علمنا كي حباتي تحبي ما تقولي انا خليها في قلبك. لا دوزيام لا دوزيام. بسم الله. إذا أنت ليل أنا نجمة تضويك وإذا أنت بحر أنا موجة تقويك وإذا أنت ربيع أنا وردة فيك حلفتي 100 يمين غيري ما تديك. خلاص أنا فهمتها. سي بون تحت في النية. غير باينيها هكذا. بس جيدة جيدة أنا نعقد لك وأنت تقولين بقالة جيسبر عندك بقالة تشفي عليها نو؟ Bon, أنا généralement ما نشفاش بزاف على البوغالات مي هذه سبيسيالمون elle m'a beaucoup touchée donc تقول خديت الطاسة وتوضيت وربي عطاني ما تمنيت ان شاء الله يا ربي ربي يحقق امنيات الناس كامل في رمضان هذا ان شاء الله يا رب. ان شاء الله امين امين يا ربي ان شاء الله يا رب امين ان شاء الله. دوك فوزية تعقد الراتبة البان ندير راتبة العقد هذا. Elle va nous dire un poème. Plutôt باسكو رانا بقالة اختها وانا كي تعقدي انت يا كي فادل. تحي تكملي لا ديسكسيون تبدي تعاودي ترجعيهم يفو ملي ليسي داخل. كملي تاتا راتبة. مهما تنهدت مهما قلت نطلب من الله ان شاء الله الحبيب ما يكون عدو. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله حبيبك يقعدوا حباب ان شاء الله يا رب. ان شاء الله كما طمنا اليوم يخرب يطمنا في سوايا طمش منا ان شاء الله كيما نهار اليوم يعاودوا علينا ان شاء الله بالصحه والهنا. ان شاء الله يا رب. جيدة عقدي لي ليا تعقدي لها. tu vas faire un nœud. أنا عقدت لك. Très bien. طلعت لراس الجنان فرشت زربية جيزوا عليا طيور بريوش عكرية قلت لهم يا طيور مش راهي الدنيا قالوا لي ابشري بالخير والهنا والعافية يا مات الخير يا مات الحباب راهي كلها مولية. Au plus haut du jardin j'ai étendu mon tapis. J'ai vu passer des oiseaux au plumage éclairant. Je les ai interrogés sur le sens de la vie. Ils répondirent
soyez heureux. Votre groupe d'amis sera bientôt réuni. Inch'Allah, Inch'Allah, pour vous tous. Karima et Fouzia. تاكلوها بصحتكم. يعطيك الصحة. Justement, elle va me donner le son. Bon, de toute façon, comme Annabelle, comment que ça va se passer. C'est un duo, mais bien sûr, un duo entre poèmes et... Non, on va les écouter les deux en même temps, tu vas voir. Je l'ai utilisé tout à l'heure. عليك الهنا والضمان ما نزيد نديرك في بالي ما نزيد ندير فيك الأمان يا اللي ظنيتك غزالي عاهدت نفسي في دا الزمان في دا الزمان وعظمت الله العالي بتوجد حتى إنسان حتى إنسان يشبه لي ويكون بحالي لو تقطع بحور وودان وودان ببقى لك تشوف خيال ما تكلمنيش على الماضي، نساه ونساني من فضلك. خليني نعيش حياتي، يكفيني اللي شفته منك. فاش جاي اليوم تفكرني؟ على واش باغينا نتكلم؟ على صدك وبعدك عني، ولا على ظلمك يا ظالم؟ ولا نتكلم على القلب، جرحه وغدرك للحب؟ ولا راجع لي يا نادم تتعذب وباغي نسمح لك؟ كان جاي باغيني نسمح لك، أنا سامحتك من زمان. حاولت ما قدرتش نكرهك، لكن نرجع لك محال. كيف رايح تنظر في عينيا؟ كيف ترجع الثقة ليا؟ ما بقيتش نقدر نصدق حتى لو صادق كلامك. صفحتنا لازم نطويها، مكتوبة بنار عذابي وصورة خيانتك عليها، ومطر عيوني وسحابي، وعاصفة ما ظنيتها تهدى، وليالي مرة وشدة. خليني نحاول ننساها وننسى أني حبيتك. ما تكلمنيش على الماضي، انساه ونساني من فضلك. الله الله الله. Pour rester dans le thème. Merci beaucoup Fouzia, c'était vraiment magnifique Karima. C'est la conclusion تاع السهرة تاعنا. من فرق حبيبي تلفولي الوقات تلفولي الوقات، زدت بحرت النوم من عيني جفا يا عمري من عيني جفا. قلت لغنا ننسى ومحاني قوات ومحاني قوات. أول غرام ملالو كلمة ولا وفا يا عمري كلمة لا وفا. هكذا يا ماتي وعوامي مشات عوامي مشات في وكري ونحس بروحي غريب. سيدي بروحي غريب. Vous pouvez chanter hein? نستهل لك أنا اللي بغيت أنا اللي بغيت. نستهل جمرات نحط على القليب. نستهل الدمعة لو كان لا بكي لو كان لا بكي. يستراح الخاطر مع ذاب الحبيب. يا عمري مع ذاب الحبيب. قوموا صلي واذكر الله ساعة بساعة ويفرج الله. بقوا على خير إن شاء الله. بقوا على